Times of India na haikiba wa ama ngasidi chumme madudi handaki UAE da sanagadaba T20 World Cup asigi tungda Virat Kohli na Indian team gi captain oibadagi potharagani haibasi Virat ki muhuta Rohit Sharma na Indian team gi anouba captain oiragani masigi wa asi BCCI na di puraka kiba wa amani hojikti BCCI da hangbada Viratna Makhoiga discussion taunaba amata laikide amadi Virat Kohli na team gi captaincy dagi pothagani haiba wa pham asi Virat ki personal oiba decision ni haiki adubu Virat Kohli na di BCCI gi hojik oiriba President Saurav Ganguly Ravi Shastri amadi Rohit Sharma ga munna tanaraba matungda magi decision asi lawkhibani haiki Virat Kohli na captain oiraga sanakhiba T20 match ki masing na 95 ni masigi manungda 38 na kaki 13 na poki aduga tai oikhiba match na ani ni kabagi percentage asina 65% dagi heli Maragasida captaincy dagi pothabagi decision lawbada Viratna wakhal adugi matik tawrangani Virat Kohli gi hojiki oiriba fitness level su adugi matik fajari Masida sunatana Viratna captain oiringaida Indiana England New Zealand Australia South Africa Sri Lanka amadi West Indies pu T20 match ta maithiba piki aduna matam asida Viratna captaincy dagi pothaba asi yamna ngamningai oiba wafam amani Viratta masigi maramda hangbadadi ODI amadi test match singda henna concentrate piba ngamnabani haina kumki maram aduna handakki UAE da sanagadaba T20 World Cup asi India gi damak amuk henna maru oiba World Cup ama oigadawri